Imamun Nawawi, bân adhâbu pasèra Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Ajma'al ulama'u, sapakat ijma' konsensus pasèra bânnya'-bânnya' ulama. Ala jawazi dzikri, ing attasè ollèna dzikir bil qalbi kalabân atè, wal lisani bân lisan. Lil muhditsi, è ka'dinto orèng sè hadas, ta' andi' wudu, yakni, wal junubi bân orèng sè junub, yakni orèng sè inzalul mani, atau bagaimana? Wal haidi bân orèng sè haid, wan nufasa'i bân bânnya'-bânnya' orèng sè nifas. Wa dzalika bân dhinèng ka'dissa' adzikru bil qalbi wal lisan ka'dinto. Fit tasbihi panèka è dâlem tasbih mensucikan Allah, wat tahmidi bân memuji Allah, wat takbiri bân angagungngaghi Allah, was salati ala Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, bân ngatorraghi shalawat ing attasè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wad du'a'i bân adu'a, wa nahwihi dzalika bân saompamana ka'dissa' èngghi du'a. Wa qala al-Imam An-Nawawi, bân adhâbu pasèra Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, "Adz-dzikru yakunu bil qalbi," dhinèng dzikir yakunu panèka bâdâ ponapa dzikir bil qalbi panèka kalabân atè. Wa yakunu bân bâdâ ponapa dzikir bil lisani panèka kalabân lisan. Bâdâ dzikir kalabân atè, bâdâ dzikir kalabân lisan. Wal afdalu bân dhinèng sè lebbi utama minhu dhâri kaduwâ dhâri ka'dissa' dzikir. Ma panèka dzikir sè kana sè bâdâ ponapa ma bil qalbi panèka kalabân atè. Wal lisani bân lisan jami'an kalabân sakabbhiyânna. Fa idza iqtasara makana, fa in iqtasara makana nalèkana ngala' cokop pasèra ka'dissa' èngghi orèng atabâ adzakir, orèng sè adzikir, ala ahadihima ing attasè sala sèttongnga kaduwâna al-qalbi wal lisan. Fal qalbu maka dhinèng dzikir kalabân atè afdalu panèka lebbi utama. Dhâddhi bâdâ orèng adzikir bil lisani wal qalbi wa huwal afdal. È bâbâna ka'dinto adzikru bil qalbi, kemudian sè palèng mabâ adzikru bil lisan. Mon kaulâ bân sampèyan, atè dhâng sakadhâng, dzikir bil lisan padâ dhâng sakadhâng. Tsumma la yanbaghi, maka karè-karè ta' patot, ayyutraka ponapa kodhu ètinggal adzikru ponapa dzikir bil lisani kalabân lisan ma'al qalbi asartana atè, khaufan karana tako' min ayyudhanna bihi riya'u dhâri kodhu èsangka bihi kalabân ka'dissa' adzakir ar-riya'u ponapa riya. Jhâ' ngoca' engko' dhâggi' mon pas adzikir bân lisan kèna, ajhi dhâggi' bhâi koca' terro alem, torot ka engko' adzikir bân atè malolo. Sala nè. La yutraku dzikru bil lisani ma'al qalbi, lisan papaddhâng atè jhughân padzikir, la jhâ' kobâtèr koca' dhâggi' bhâi riya, dhâggi' bhâi riya. Ghi bânnè nyoro riya. Tapè ka'dinto bâgiyân dhâri sètan. Ajakan dhâri sètan. Bal bali yadzkuru adzikir pasèra ka'dissa' orèng bihima kalabân kaduwâna al-lisani wal qalbi jami'an kalabân sakabbhiyânna. Wa yaqsidu bân asajjhâ bihi pasèra orèng bihi kalabân ka'dinto yadzkuru bihi manèka wajhallahi dâ' ka ngamri ridhâna ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ta' osa kobâtèr kènè-kènè, dâ' remma èpagghun la bil lisan wal qalbi kèn-kèngaè karna Allah. Pagghun ta' bisa, pagghun bil lisan wal qalbi kèn pateppa' karna Allah. Jhâ' terro alem.